Zosilira zanu ndizo zizamange moyo wanu. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphaso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Pano pa Word Made Flesh, pamene tikufuna kuti tigawane mawu a Mulungu, pamutu kuti zosilira zanu ndizo zimene zamange moyo wanu. Ndipo mawu athu tikuwatenga kuchokera mu buku la Mafumu, buku loyamba la Mafumu 1 Mafumu chapter cha 10 ndime ya 1 mpaka na ndime ya 10. Pamasiku amenewo mfumukazi ya ku Sheba itamva zambiri ya Solomoni yobukisa zina la Chauta, idaza ku Yerusalemu kuzamuyesa ndi mafunso apatali. Inabwera ndi atumiki ambiri ndi ngamira zonyamula zokometsera zakudya, golide wambiri, miyala ya mtengo wapatali. Itafika kwa Solomoni inamuuza zonse za kumtima kwake. Solomoni adayankha mafunso ake onse. Panalibe kanthu kalikonse kobisika kwa Solomoniyo, kamene sanathe kuyimasulira mfumukaziyo. Sono itaona nzeru zonse za Solomoni, nyumba imene adamanga ija, chakudya cha pa tebulo pake, mmene zinkakhalira nduna zake, mmene ankasungira mwambo atumiki ake ndi zovala zawo, atumiki ake opereka zakumwa, ndiponso nsembe zake zopsereza zimene ankapereka ku nyumba ya Chauta. Mfumukaziyo idangoti kukamwa pululu, kusowa chonena. Pamenepo idauza mfumu Solomoni kuti, zimene ndinkamva ndili ku dziko la kwathu, zonena za ntchito zanu ndi nzeru zanu, nzoonadi. Zimenezo sindinazikhulupirire mpaka nditafika ndikuziona chamaso. Ndipo tu sanandiuze zonse, ngakhale nditheka lomwe. Nzeru zanu ndiponso zabwino zimene muli nazo zikuposa zimene ndinkazimva. Ngodala anthu anu, ngodala atumiki anuwa, amene amayima pamaso panu nthawi zonse ndi kumamva nzeru zanu. Atamandike Chauta Mulungu wanu, amene wakondwera nanu nakukhazikani pa mpando waufumu wa dziko la Israeli. Chifukwa choti Chauta adakonda Israeli mpaka muyaya, wakuyikani kuti mukhale mfumu yolamulira moyenera ndi mwachilungamo. Itanena zimenezo, mfumukaziyo idapasa mfumu Solomoni golide wa makilogalamu 4000 zokometsera chakudya zambirimbiri ndiponso miyala ya mtengo wapatali. Sikudafikenso konse zokometsera zakudya zochuluka chotere, zonga zimene mfumukazi ya ku Sheba idapasa mfumu Solomoni. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Malamulo a Mulungu amalesa kusilira chikwati cha mwini. Usasilire chikwati cha mwini. Chifukwa chakuti malamulo amayamba ndi kuti usasilire, nthawi zina anthu amatenga ngati kuti kusilira ndi chinthu choyipa pamaso pa Mulungu. Koma tikumbukirani, ngati tili muziko lino, palibe chinthu chimene chili moyo kapena chimene tingaloze chimene sichinalengedwe ndi iye. Naku nkhani yakuti chinthu chalengedwa, chayamba kukhalapo chinthu chimene panalibepo, palibenso wina amene angapange zimenezo koposa Mulungu. Buku la Genesis limanena kuti zonse zimene Mulungu adalenga zinali zabwino. Ndipo mukukumbukira mmene Petro anaona m'masomphenya kuti anauzidwa kuti asatchule kuti chodesedwa chinthu chimene Ambuye adachiyeresa. Ntchito 10 ndime ya 13. Zinthu zimene zinalengedwa ndi Mulungu, Satana ndi amene amatha kuzitenga ndi kuzipotozera kwina kolakwika kuti Mulungu azioneka ngati kuti ngolakwika. Koma ndithu Mulungu polenga zonse anazilenga zabwino. Nkhani ili pano ndi nkhani yakusilira. Ndafuna kukupereka kusiliraku ngati mphaso yabwino imene Mulungu adatipasa. Mphaso imeneyi ndi imene imatikoka ifeyo anthu okhala pansi pano, kutikokera ku zinthu zabwino zapamwamba ndi zofunika. Kusilira ndi mphaso imene Mulungu adayika mwa ife kuti umunthu wathu uzitha kuona zinthu zokongola ndi zothandiza ndi kuzisatira. Poti iye mwini ndi wokongola komanso wabwino, amayembekezera kuti mphaso yakusilira itithandize kuti itikodole ndipo ikodole mapazi athu mpaka tikafike kumene Mulunguyo ali. Amadziwa kuti paradizo ndi yokongola, ndipo amafuna kuti agwiritse ntchito kusilirako kuti atikokere ife ku paradizo. Taganizana abale, mbali yayikulu imene kusilira kumachita moyo wa munthu, kumatithandiza tikamasankha zinthu. Kaya kufuna kusankha nzako, kaya kufuna kusankha ntchito, kaya kufuna kusankha malo, kusilira kumatenga nawo mbali yayikulu pokuthandizira pakasankhidwe. Cholinga choyambirira cha ulaliki wathu uno ndikufuna kukubwezereserani m'malo oyenerera inu amene mudagwirisisa zonena kuti kusilira kulikonse nkoyipa. Ndafuna musinkhesinkhenso ndi kuzindikira kuti ngati kusilira mukuyang'ana ndi diso losakhala bwino ngati limeneli, mukuzimana nokha moyo wabwino umene Mulungu amayitanira anthu amene amadziwa kusilira. Mawu amene tawerengaja, munthu wamayi mfumukazi yakummawa, ikuonesa mphamvu zakusilira. Kusilira kuli ndi mphamvu ngati mphamvu zakudabwisika, kumatha kukunyamukisa ndi kukuyambisa ulendo kusatira chimene wachisilira chija. Mfumukazi inamva za nzeru za Solomoni, inamva za mmene akubukisira zina la Chauta, ndipo omuuza anamuuza kuti kuli mfumuku, ndipo anamuuza momusilirisa, momtengamo moyo, momulapulamo, mompasa chidwi ndi mudyo, kuti koma munthu ameneyu ndikanakonda nditakomana naye. Wasilira nzeru za Solomoni, wakupeka ndi nzeru zake. Phunziro lathu lachiwiri ndi limeneli: kusilira luntha, kusilira anthu aluntha. Lunthatu abale ndi losiyana ndi nzeru. Nzeru ndi zamkalasi, wakhoza 90, wakhoza 100 nzeru. Koma luntha ndi kukhala ndi kuthekera komvesa zinthu mozama, ndiye luntha. Ndipo zimene wamvesazo nkuzigwiritsa ntchito mwaluso m'moyo mwako mwa njira yooneka ndi maso. Ndiyetu munthu waluntha ameneyo. Limenelo ndiye luntha limene tikufuna kuti lero tilikambirane inu ndi ine, komanso tilibwerese m'moyo mwathu kuzera mukusilira. Pali zinthu ziwiri apa: kumvesa zinthu mwakuya ndipo kugwiritsa ntchito zimene wamvesazo poyendesera moyo wako molingana ndi kamvesedwe kamene kaja. Sikokwanira kungomvesa zinthu nkukhala du, ayi. Ichitu ndi chimene timafuna pano pa Word Made Flesh. Inu amene muli mamembala ndipo mmazitenga kuti ndinu membala wa Word Made Flesh, muziwe kuti umembala sumangobwera, umasowa muzikhala pansi ndi kusulika ndi zimene timakambirana pano kuti mukhaledi membala weniweni. Membala wa Word Made Flesh si munthu amene amangoti ambuye ambuye koma osapangapo kanthu. Membala wa Word Made Flesh si amene amangoti amen amen father amen father koma osagwiritsa ntchito mawuwa. Member wa Word Made Flesh si amene amangoti powerful message, powerful message zandigwira mtima koma osagwiritsa ntchito zimene wamvazo. Word Made Flesh ndi mawu ndi mnofu. Word Made Flesh ndi mawu opasidwa mnofu. Word Made Flesh ndi gulu la mamembala amene ali ndi chidwi chozisula mosata maphunzitso a Word Made Flesh. Luntha la munthu limaoneka pakugwiritsa ntchito zimene wamvesa moyo wake, pakusintha moyo wake kuti ukhale wosilirika pamaso pa anthu komanso pamaso pa Mulungu. Mfumukazi iyi idasilira luntha, ndipo ikupita kwa Solomoni amene nayenso adasilira luntha. Pajatu Solomoni atafunsidwa kuti asankhe chomwe akufuna, adapempha luntha. Mundipase luntha loyendesera mtundu waukulu ngati umenewu. Ndipotu abale anga amene muli apa, kodi si zimene timayembekezera kuchokera kwa mtsogoleri aliyense? Tikukumana ndi mafumu awiri awa, mfumu ndi mfumukazi, amene asirira luntha. Mtsogoleri aliyense adayenera kusirira luntha pamwamba pa zonse. Luntha lakayendesedwe ka dziko, luntha lakayendesedwe ka mpingo, luntha lakayendesedwe ka kampani, luntha lakayendesedwe ka mphakati, luntha lakayendesedwe ka banja, luntha lakayendesedwe ngakhale ka moyo wanga. Solomoni sanangopempha ayi, anapempha chimene iye ankasirira, ndipo zinaoneka kuti uyuyu chinapempha ichi amachisiriradi, chifukwa amafuna kuti achisate. Koma atsogoleri athu ena nthawi zina amaoneka kuti luntha lakapangidwe ka zinthu alibe nalo ntchito. Iwo akanapempha ndalama basi, ndipo akaona kuti kupempha kukuwachedwesa amangoba, angoba azipita nazo, kubaza mpingo, kubaza ziko, kubaza kampani. Mtsogoleri, mtsogoleri. Kusilira kwampangisa mfumukazi yakummawa kunyamuka ulendo wautali. Akutipasa phunziro lachitatu kuti munthu amene akufuna kuchita bwino pa usogoleri, ngakhale wa moyo wake omwe, alolere kuyenda ulendo wautali kusakasaka luntha, alolere kuvutika mwanjira ina iliyonse, alolere kupereka nsembe zina zilizonse, bola asakesake luntha ndi kumvesa. Walowa mundale, uyesese uzimvese ndale, ndipo uzimvese ndi mtima wa Yesu Khristu mwini wake. Uzilingalira usana ndi usiku, ngakhale tulo lizithawa kumene, kupereka mpata kwa mtima wosakasaka luntha. Mukatenga nyimbo ya Solomon chapter 3, imandisangalatsa kwambiri amene usiku uliwonse ndili gone pa bedi panga, ndimangomusakasaka amene mtima wanga umamukonda. Ndinamusakasaka koma osampeza, ndipo ndinatira kuti aa, ndipo pano ndinyamukapo ndipite ndikamusakesaka amene mtima wanga umamukonda. Ndinamuyang'ana, ndinalowa m'misewu ya m'mizinda koma osampeza. Ndinakumana ndi alonda ndipo ndinafunsa alonda kuti mwandionera amene mtima wanga umamukonda. Ntangowapitira alonda aja, nangompeza uyo amene mtima wanga umamukonda. Akunena kuti mawu kusakasaka luntha. Mtsogoleri aliyense azikhala ndi chidwi chosakasaka luntha, asakuzuka ngakhale pa bedi pake ataona kena kache kanzeru katabwera mmutu mwake. Mfumukazi yakumawa imaziwa kuwala kwa luntha. Ambiri mwa ife sitimaonamo chonyezimira mu luntha, sitionamo china chilichonse chosilirika mukuyendesa moyo wathu mwa luntha. Ayi, sichisirira. Pachifukwa chimenecho timakula ngati anthu opanda luntha, anthu opanda nzeru. Mfumukazi yakummawa idanyamula katundu ndi mphaso kupita kwa Solomoni. Solomoni anali mzibambo wosakasaka luntha. Mwa mfumukazi tikukumanano ndi mzimayi osakasaka luntha. Uthenga womveka bwino ndithu kwa azimayi: musazanamizidwe ndipo musazakolesedwe mu ukonde omauzidwa kuti hayi azimayi ndi anthu amene amapanga zinthu mwaphuma, sadekha nkuganizira zinthu. Ayi, azimayi zichoseni mugulu la azimayi ongolubwalubwa, ndipo muzike mgulu la mayi uyu, mfumukazi yakummawa, mayi osilira kuchita zinthu mwaluntha. Anthu fetu timazika tokha m'magulu, timazika dala m'magulu. Ngati mmazika dala m'magulu amiseche, izo ndi zanu. Kuzika dala m'magulu ona kuti osathandiza, izo nzanu. Lero ndikunena kuti azimayi, zikeni gulu la mayi uyu, mayi osakasaka luntha, mayi ofunafuna kunena kuti apange zinthu molongosoka, mfumukazi yakummawa. Ndipo wazitumiza yekha ku sukulu ya luntha, nkutenga chuma cha mtengo wapatali kukazilipirira kupita kuti akakumane ndi Solomoni. Atafika kwa Solomoni, zikuoneka kuti mayiyu anali ndi chidwi chachikulu kuti aone ndi kuphunzira mmene Solomoni apangira zinthu zake. Sanangopita kukamvesera mawu a Solomoni, koma anapita kuti akaphunzire ndi maso ake. Wanzeru samangotenga mawu okhayi, wanzeru samangotenga mawu okhayi. Wanzeru amayang'ana zochitika mmoyo ndikuziphatikiza ndi mawu amene wina wachakunena ndikupanga chiganizo. Alipo ambiri amene anamizidwapo mosavuta chifukwa amangoyang'ana mawu a nzeru, osayang'ana zochitika mmoyo mwa amene akukamba za nzeruyo. Kukubwera kampeni uku, kukubwera makampeni kuti tizavote chaka cha mmawa. Anthu tizipita kukamvetsera mawu a nzeru ochokera pakamwa pa amene akufuna kuti atenge usogoleri. Komatu ndikuti luntha ndi nzeru sumangoyang'ana pakamwa pokhapo, umayang'ananso kumene mwachokera, umayang'ana munthuyo, umayang'ana zochitika mmoyo mwake. Ukaziphatikiza zimene akunenazo, mpamene umanena kuti ho, apapa chiganizo changa ndi chotere. Mfumukazi itasilira mawu a nzeru a Solomoni, inasimikiza kusilira kwake poona zinthu zingapo zooneka ndi maso moyo wa Solomoni. 1, nyumba yake ya mfumu Solomoni mmene anayimangira. 2, zakudya zake. 3, nyumba za antchito ake. 4, dongosolo la ogwira ntchito ku nyumba yachifumu. 5, mmene ogwira ntchito awo amavalira. Kuona omupasira tii, mmene akumpasira tii. Ndiponso nsembe zimene Solomoni amapereka kwa Mulungu, chofunika kwambiri. Akuti nsembe zimene Solomoni amapereka kwa Mulungu, akunenatu kuti mfumukazi ija inamva zamene mfumu Solomoni inkantchukitsira Chauta, inamva mmene mfumu Solomoni ikuntchukitsira Mulungu wake. Mtsogoleri azikhaona kuti azitchukitsa Mulungu wake ndi zochita zake. Ineyo ndikamakhala pano, zina la Mulungu lizitchuka, lizitamandika chifukwa cha zopanga zanga. Chifukwa chimene kuti ulemu kwa Mulungu kumwamba ndipo pansi pano mtendere kwa anthu. Sikuti Mulungu zina lake lizinyozeka chifukwa cha ine mtsogoleri wake, ayi. Zina la Mulungu likazangomba kunyozeka chifukwa cha iweyo ngati mtsogoleri, waphonyana nawo, waphonyana nawo. Zonse zimene mfumukazi inaona akuti zinampangisa kuti angoti kukamwa kakasi. Abale anga muli apa, luntha la Solomoni silikungooneka mmawu ake ochenjera ayi, kapena kuyankha kwake kwa mafunso aa, likuoneka mwa iyeyo, likuoneka mwa ntchito ake ndi mmakomo mwawo momwe, likuoneka pa ubale umene iye ali nawo ndi Mulungu. Nthawi zina anthu akakwera udindo ndi kusanduka amphamvu amayiwala ndipo amayamba kutenga malo a Mulungu ngati Mulungu ndi iwowo. Si Solomoni ayi. Munthu ukazangoyamba kupanga zosemphana ndi zimene anapanga Solomonizi, ukazangoyamba kufuna kutenga mpando wa Mulungu, iweyo wasanduka wopanda nzeru. Ena kumaganiza kuti mfumukaziyu mwina poti anali mzimayi ndiye kuti ponsilira Solomonipo akatomfuna. Nanga abale, kodi mzimayi angamasilire mzibambo? Kodi mzimayi angasilire chani pa mzibambo koposa kumufuna? Ichi ndi chimene chimatipha anthufe. Timapha mtima wathu wosilira poopa kuti anthu atiganizira kuti tikumusilira kuti tinchimwise, tikumusilira kuti timtenge akhale wathu. Mwina mzimayi nkusilira dongosolo limene lili mmoyo wa mzibambo. Kodi alephere kukamfikira mzibamboja ndikumuwuza kuti ndasilira ichi, tandiphunzitseni, kapena ndikanakondana nenso, kodi mmapanga bwanji? Mwina mzibambo nkusilira kulimba mtima kumene kuli mwa mzimayi. Kodi mzibambo alephere kupita kunena kuti mayi, inuyo mmatha bwanji izi? Mwina mnyamata nkusilira luso limene lili mwa msikana. Kodi alephere kupita kwa iye kukena kuti aise, tangondifotokozera, kodi masamuwa umatha bwanji? Kungosilirapo luso lokhalo, osati kumfuna piya. Ndanena kale kuti kusilira kumakopa, kusonyeza kuti amene wasilira umafuna kuti ukhale naye pafupi kuti uphunzire. Koma timaopa, timaopa. Anthu andiganizira chani akandiona ndikumacheza ndi mnyamatayo? Anthu andiganizira chani akandiona ndili ndi msungwanayo? Potero mtundu wathu ndi chikhalidwe chathu zimapondereza anthu amene Akanatha kuphunzira kuchokera ku luso la anthu ena amene iwo amasirira. Komano chotiganizisa kuti mfumukazi yakummawayi sikuti imamusirira Solomoni ncholinga chona kuti ikumfuna aa. Nkhani ikunena kuti ataona zonse zija anasirira akazi ake a Solomoni, anasirira antchito ake a Solomoni, ndiponso adasirira mtundu wa Israeli pokhala ndi mfumu yotero. Inuyo mukukumbukira nthawi ina yake ifeyo m'Malawi muno anthu amatisirira ife Amalawi kuti tili ndi president. Mukukumbukira chimenecho? Nthawi imeneyo president ali Bingu, anthu aku Zambia, anthu akuti nkumatisirira ifeyo chifukwa cha president wathu. Mfumukazi ikuwatchula odala anthu aku Israeli pokhala ndi mfumu ya nzeru ngati Solomoni. Mafumu athu ndi atsogoleri athu azichita manyazi ngati anthu satisirira chifukwa cha iwowo, ngati sangabwerese kunyada m'mitima mwa anthu awo kuti ife sitingamanyada kumaloza una kuti president wathu ndi uja. Ife ngati sitingapange zimenezo kumachita manyazi, iwo aja kuyenera kuti azimva chisoni. Mfumukazi ikuwasirira azinzake, ikuwasirira azikazake a Solomoni, osati chifukwa akwatiwa ndi munthu waluntha ayi, koma chifukwa chakuti pakukwatiwa naye ali ndi mpata okhala pafupi naye kwambiri ndi kumamvesera nzeru zake. Sakuwasirira antchito ake chifukwa chakuti akugwira ntchito kwa mfumu ya luntha aa. Akuwasirira chifukwa chakuti kuti pakugwira ntchito kwa mfumu ya luntha ali ndi mpata wochuluka omamvesera nzeru za mfumu imeneyi. Mfumukazi ikusirira mpata umenewu omamvesera luntha. Iye ali kutali, sangamabwere siku ndi siku, koma awa ali ndi mwayi. Ndipo mfumukazi, mfumu iyi ya nzeruyi amakumana nayo siku ndi siku, ndi anthu odala. Komano funso langa ndilakuti izizi akuona ndi munthu wakutali. Kodi akazi ake a Solomoni eni akewo amachitenga kuti nchamwayidi kuti amakhala ndi mpata wolankhula deire ndi mfumu ya luntha imeneyi? Kodi mpata umenewu amawugwiritsa ntchito? Mfumukazi yakummawa, njira imodzi imene idaonesa kuti ili ndi chidwi chopindulira ndi nzeru za Solomoni ndi zimene mawu akunena kuti anabwera ndi mafunso ambiri oti azamfunse Solomoni. Kufunsa mafunso ndi chizindikiro cha nzeru, ngati mafunso ali anzeru. Mwana amene safunsa mkalasi sindiye kuti ali ndi nzeru. Mwana amene akufunsa ndi amene ali ndi nzeru, amene akusata zimene ukunena. Kodi inu simukuona kuti nzotheka kuti azikazi ake a Solomoni mwina anali asanafunse ndi funso limodzi lomwe chikwatiwire naye pa zinthu zolemesa moyo wawo? Chidwi chawo mwina sichinali nzeru zake ayi, kapena luntha lake ayi. Mwina chidwi chawo chinali pa chuma chake. Koma wina wakutali uko ndi amene wabwera kuzaona kuti komatu nzeru izi ndi chuma. Kodi inunso simukuganiza kuti antchito ake ambiri amene amamtumikira Solomoni samakamveserakonso nzeru ayi akapita kukamtumikira? Enanso ndi mantha mwina akangopereka tiyo nkuthawapo mwachangu. Sanagwiritse ntchito mpata wawo oyandikana ndi mfumu ya luntha kuti azame ndi kamvesedwe ka zinthu. Ambuye Yesu adanena kuti komatu pano pali wina woposa Solomoni amene, Mateyu 12:42. Ndi angati amene tidabatizidwa kuyandikitsidwa ndi Ambuye, koma lero tazitalikisa tokha ndi iyeyo, sitimakhala naye pafupi. Kuchalichi sitipita, mawu a Mulungu sitiwerenga. Nchifukwa chake timakhala akhristu amene moyo wawo sukuyendesedwa ndi chikhristu ayi. Timakhala akhristu amene moyo wawo ukuyendesedwa ndi chikunja. Anthu amenewa ndi amene Paulo akuwakamba pa 2 Timoteyo chapter 3 ndi 5 akuti azasamala maonekedwe ake okha achipembedzo, koma nkumakana mphamvu yake. Akhristu okana mphamvu yake ya Yesu Khristu. Lero ndati abale ndikukumbuseni kuti zosilira zanu ndi zimene zimamanga moyo wanu, ndipo zosilira zanu ndi zimene zingathenso kuononga moyo wanu. Tapezani mpata lero Mulembe pena pake anthu amene inu mmasirira, ndiye muyang'aneno quality ya moyo wanu poyerekeza ndi anthu amene mmasirirawo. Ngati simusintha zosirira zanu, moyo wanu muziwe kuti simuzatukuka, simuzapanga chilichonse cha phindu. Ndipo ngati mulibe mtima wosirira mmoyo mwanu, simungapite patali. Mtima watu kuyenera kumayaka ndi kusirira, ndipo chimene tachisirira chija chitikope. Chikatikopa, tipite tikafufuze, tikupeza njira zonena kuti nafenso tigawane nawo. Munali ndine Elizeo Mutharika. Zina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera.